ratastooliinimesed pääsevad sellistesse kohtadesse, kus saab õhtuti tantsida, ratastooliga saab tantsida, kus saab oma vaba aega veeta, need on kinod, teatrid, ööklubid ja sellised teised toredad kohad. Ja Villu Urban, kes on mittetulundusühingu ligipääsetavuse foorumi juhatuse liige, on sellele küsimusele täna hommikul vastamas. Tere hommikust! Tere hommikust! Kuidas see pilt on, kui ma siin ütlesin kahte üritus, mis sellel nädalal toimuvad? Üks on siis Pärnu sööklubis Sugar, teine on lokaalis siin Tallinnas Sinilind ja veel kolmas Rave Machine Vabalaval. Kas sinna pääseb ratastooliga sisse? Jaa, Vabalavale pääseb. Vabalavale pääseb, aga Pärnus ööklubisse? Ei teagi. Ega nad ongi kohati, nad on väga kehvaks tehtud, et just need sisekujundajad kipuvad tegema. Teevad vahepeal ümber ja siis ei saagi enam sisse. Aga Vabalavale oli ka niimoodi, et ma ise sain niisuguse kogemus, et nad lasid hoopis teisest uksest mind sisse ja sealt oli aste alla, aste üles. Et noh, võib olla kohati väga hea ja siis samal ajal on teine hoone seal kõrval on nii kehva, et... Kui sa teed üldistuse, kui ma siin lugesin ette need sellised meelelahutuskohad nagu teatrid, kino, tööklubid, siis on ratastooli inimesel sinna asja. Kas ta peab tegelikult enne muurima, kas sinna saab sisse ja siis edasi, kui juba on sisse saadud, kas seal on kuskil olla ja saab ka esimesel korruselt edasi? Kindlasti, et seda info peab uurima. Internetist on meil omal liikumisvabaduse leht, kus kohas meil on erinevad hooned ära kaardistatud. Ja tuleb helistada koha peale, kui ikka käinud ei ole ja siis tuleb täpselt küsida, kas on seal toalett olemas, kas sinne ikka pääseb, et kas ikka ma saan ikka sinna selle istumise koha peale piisavalt vähese abiga näiteks, kas mina elektriratastooliga või on, olen need puudest, et täpselt peab enda jaoks selgeks tegema selle. Kui suur on see tõenäosus, et tegelikult saab ja pääseb sellistesse kohtadesse ratastooliga ja on loodud kõik tingimused? Või pigem sa pead seda Eestis veel üsna väikeseks? Ei, paranenud on. Meil on ikka väga palju paranenud, et on 90 aastat algusest on selle eest on puudega inimesed ise võidelnud, et need oleks need võimalused olemas, et ise on ma 10 aastat tegelenud sellega ja nüüd on juba, kui juba uuesti kohtume jälle sama arhitektiga oma läbi oma töö, siis ta on juba teinud niimoodi, et mul on pisi asju võibolla talle ainult soovitada, nii et tee seda, siis tee teistmoodi. Pigem on siin on juba niimoodi, et nad on sellised keerulised hooned, mõned muuseumid või eriti vanalinnas, et kuidas seal lahendada. Vanade hoonetega on just probleem, et kui tuleb täiesti uus otsast peale projekteeritud, siis on juba lihtsalt. Nad oskavad uue hoone ka ära rikkuda kohus olla. Kurb kuulda muidugi. Aga nad on üksik juhtunud juba viimasel ajal. Sa valisid meie jaoks tegelikult ka välja ühed näited, mida sa saad kommenteerida, et mis siin on siis hästi või halvasti. Me saame pilte vaadata nii. Kus kohas see koht on, mida me praegu näeme? See on Almaare bowlingu saalis, et nad käisid siin võistlusel ja pidid panema teisaldatava kaldtee sinna selleks, et muidu nad ei saanud sisse. Sest algselt selle võimalusega, et ratastoolis inimene sinna bowlingu keskusesse tuleb arvestatud, ei oldud? Jah. Et siin Tallinnas ei olegi eriti kuskil pääseda, et ma tean, et ainult Viimsis on, kus koht pääseb. Noh, eile käisime objektil, see on Tammsaare teel, on üks kuul saal avati kolmandal korrusel ühel hoonel ja avastasime, et trepid on ees. Ja tuli omanik, tuli sinna ka, oli ka õnnetu, et ta ei tulnud selle pealegi. Et ta teeb sisekujundust, teeb seda, siis võib õrra rikkuda. Aga kas siin aiteks ka selline teisaldatav kaldtee, mida saab sätkida? No jah, ta on ikka kohtlik ja siis peab inimesel eraldi tegelema. Oleks võin kohe teha niimoodi, et on sealt ratustooliga võimalik läbi pääseda. Tegelikult teiselt poolt läheb trepp alla. Tegelikult ei olnud vaja. On meil veel näiteid, mis sa valisid veel? Jah, see ongi, nüüd peaks olema Viimsis, et on ilusti tehtud kaldtee, tip-top, väga hea. No näeb ka väga ilus välja tegelikult, et siin ei ole ilus. Jaa, see on näiteks muuseumis, see on rahandusmuuseumis, seal peab ümber istuma ja seda saab kasutada ainult inimene, kes ikkagi natukene kõnnib, toetab. Seda ei ole võimalik tavalise ratastooli inimesel näiteks seda kasutada. Mind tõmmati lihtsalt üles. Ma keeldusin siin ümber istumas selleks, et ma ei ulatanud. No siuksed on juba paremad tõstukid. Need on näiteks Tartu kunstimuuseumis ja need on siin Tallinnas on näiteks tervimuuseumis on siukene ja see on päris hea, et vanas soones, kui lifti ei mahu, siis on see siukene variant on ikkagi lahendab inimesele ära sellele ratastoolis inimese ligipääsu. See on Vene teater ja seal on, sinna tuleb alles tõstuk. Idee ta saadi, aga kindlus on olemas, et tuleb. Tõstuk tuleb siukene, nagu on volikogul. Tallinna valikogul. Selge. No kahjuks ma pean ikkagi ütlema, et telemajas seda võimalust ka ei ole. Meil on ka siin tugevad mehed lihtsalt, kes aitavad endiselt.
Aga Villu, aitäh täna hommikul tulemast ja tööindu, sellepärast, et ma saangi aru, et ega see võitlus just nende võimaluste eest ei ole üldse mitte läbi ja tegelikult kui ikka võidelda, siis kannab vilja ka ühel hetkel. Ja viimasel ajal on ikkagi läinud pigem koostööks, et tulevad, tulevad meile uued spetsialistid tulevad ja küsivad abi ja soovivad lahendada. Sellest, et see on turisminduses on see raha, see inimväärikus ja nii edasi ja nii edasi. No tegelikult kõik inimesed peaksidki pääsema teatrisse, kinno, sinna samasse bowlingusaali, muuseumisse, kõik need kohad, kus me tahame käia. Ja kui ma vaatan tänaval liikuvaid inimesi, vaadake ja jälgige, seal on kuskil 70% inimestest on eri vajadusega tegelikult. Mm-hmm. Kellel on kohver, kellel on pakk kaenlal, kellel on suur raske seljakott, kellel on kõht ees, kellel on muidu paks, kes on lühike, kes on pikk. Inimesed on nii erinevad ja neil on erinevad. Kõrge kotsad on ka eri vajadus. Aitäh täna hommikul tulemast, Villu Urbani, ja tõepoolest südamest jõudu tööle. Liisu, ole!